Dieu, délivrez-moi de mes souffrances. Une année entière comme un chien, à l'affût sur le toit du palais des Atrides. J'attends le signe de feu qui proclamera la chute de Troie. Ce sont les ordres de cette femme, au cœur d'homme et au désir viril qui règne sur la maison. Sur mon lit, glacé de rosée, ni repos, ni rêve. Rien que la peur que mes paupières tombent. Et quand je chante pour me guérir du sommeil, je pleure en pensant au destin de cette maison qui n'est plus commandée comme il faut. Viens message de feu qui me délivrera de mon épreuve. Viens bonne nouvelle. Viens lumière dans les ténèbres. La flamme, jour dans la nuit, cœur de triomphe dans Argos, voilà la flamme. Hurrah! Hurrah! La femme d'Agamemnon va se lever d'un bond. Les cris de joie rituelle va monter du palais pour acclamer la flamme qui dit la chute de Troie. Ilion est tombé. Je suis le premier à danser de joie. Déjà qu'au nom de la justice, les deux puissants fils d'Atrée, Agamemnon et Ménélas, honorés par Zeus d'un double trône et d'un double sceptre, ont déployé contre Troie la flotte des 1000 vaisseaux argiens. Colère! Vengeance! Guerre! Comme des vautours ivres de deuil, ramant de l'aile en cercle au-dessus de l'espace vide, ils chantent la perte de leur progéniture. Et plus haut encore, un dieu qui, Apollon, Pan, Zeus. Il entend le cri strident et la détresse de ceux qui partagent son ciel et envoie au coupable l'Érynie. La vengeance qui vient tôt ou tard. Le plus puissant des dieux, Zeus, à qui l'hospitalité est sacrée, lance les fils d'Atrée contre Paris. C'est le combat impitoyable. Membres fracassés, agenouillement dans la poussière, lance brisée pour se marier à la guerre, qui n'épargne ni les Argiens, ni les Troyens. Et tout ça, pour une femme infidèle. Le sort en est jeté, qu'il en soit ainsi. Pleurs, libations, holocaustes, ces victimes inutiles n'éteindront pas la soif de vengeance. Et nous, l'armée n'a pas voulu de notre vieille chair, et nous restons comme des enfants, sans force, armés d'un sceptre de vieillesse. Ni les enfants ni les vieux n'ont de place à la guerre.
La jeune sève ne vaut pas plus que les feuilles mortes. Il marche comme un enfant, celui que la vie abandonne. Comme un enfant, comme un rêve qui va errant dans le plein jour. Toi, fille de Tindar, reine, qui t'amnestre? Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce que tu fais? Tu sais quelque chose? Pourquoi ces sacrifices? A-t-on le droit d'espérer? Tu abîmes les autels de tous les dieux de la cité, ceux des profondeurs et ceux du ciel, ceux de la maison et de l'agora. Le parfum des huiles rituelles monte vers le ciel avec la flamme des offrandes royales. Parle-nous! Dis ce que tu as le droit de dire. Parle! Nous sommes inquiets, horriblement. Pourquoi ces sacrifices? Nos cœurs sont gorgés de terreur noire. L'angoisse a dévoré nos vies. Voici comment un présage a servi d'augure. Au départ, des hommes dans la force de l'âge. Nous n'avons plus d'autre force que la parole et notre sagesse et celle de l'âge qui s'achève. Voici comment deux rois, les deux grands rois argiens, les deux grands commandeurs de la jeunesse argienne, avec leurs armes et leurs forces, s'envolèrent pour Troie. Au capitaine des vaisseaux apparaissent deux aigles, l'un de noir parfait, l'autre presque blanc. Sur le côté droit du palais, ils dévorent une haie pleine et sa portée, qu'elle n'a pas eu le temps de mettre au jour. Chantons ce chant lugubre, mais ne perdons pas espoir. Calchas, le devin des armées, reconnaît dans ces oiseaux carnassiers les deux fils d'Atrée, Agamemnon et Ménélas, unis par le même désir de vaincre Troie. Voilà comment il interprète les signes. Oui, ceux qui partent ce soir s'empareront de Troie. Le destin le veut. Mais qui n'offense pas les dieux, où une ombre s'élèvera sur la victoire. La trécure Artémis ne pardonne pas aux aigles de Zeus de dévorer comme des chiens des enfants de lièvre dans le ventre de leur mère. Ce festin est une abomination. Je crie vers toi, Apollon! Fais qu'Artémis ne paralyse pas les vaisseaux. Fais qu'il ne demande pas un autre sacrifice. Un sacrifice obscur, un sacrifice humain. Elle peut être terrifiante dans sa colère. Et réclamer le sang d'un enfant. Voilà le malheur et la gloire que Calchas a vu dans ses oiseaux le jour du départ. Chantons le chant lugubre, mais ne perdons pas espoir. Ena
Zeus. Qui le connaît? Qui connaît son véritable nom? Moi, je l'appelle Zeus s'il l'accepte. Rien ne peut m'apporter délivrance. Rien ne peut m'aider à porter mon fardeau. De doute dans quoi c'est de question? Rien, sinon toi, Zeus! Agamemnon n'a pas voulu contredire l'augure et s'est rendu coupable de ce dessein cruel. Affamé, les voiles en berne, la flotte immobilisée s'impatiente. Les vents mauvais apportent l'inquiétude, la famine, la mutinerie et la fleur de la jeunesse argienne, déchirée dans l'attente. Le remède à la tempête est plus terrible encore. C'est le sacrifice et l'Iphigénie que réclame Artémis. Frappez le sol de vos bâtons et laissez couler de larmes. Malheur si j'accepte. Malheur si je refuse. Comment sacrifier ma fille, trésor de ma maison, et sur l'autel tremper mes mains de père dans le sang d'une vierge égorgée? Malheur, malheur quoi que je fasse. Comment abandonner les équipages et les vaisseaux, décevoir les princes et trahir mes alliés? Si ce sang nous apporte les vents favorables, le désirer n'est pas un crime. Il n'y a pas d'autre salut. Il plie devant son destin. Il accepte le sacrilège, l'abominable. Il est prêt à tout. Sa décision est irrévocable. Origine de la douleur du monde, une folie morbide qui ouvre les portes aux désirs obscurs des mortels. Il a osé, lui, sacrifier son propre enfant. Pourquoi? Pour qu'une armée entière aille sauver une femme, ou que des vents propices guident les navires. Les prières d'Iphigénie, ses cris, sa jeunesse même ne valent rien pour ces chefs assoiffés de guerre. La prière finie, Agamemnon fait un signe au sacrificateur. Agrippée aux vêtements de son père, elle est soulevée de la terre comme une chèvre. La gorge offerte sur la pierre sacrificielle, elle est prise, emportée, bâillonnée. On ne l'entendra pas maudire les siens. Sa robe teintée de safran tombe sur la pierre. Ses bourreaux surpris. Elle les regarde, muette, comme une image. Elle qui aimait tant chanter dans les repas de fête. Sa voix de vierge pure. Elle qui louait son père. Après, je ne sais pas, je n'ai rien vu. Quelqu'un sait interpréter les signes. Mais l'intelligence des choses est faite de douleur. L'avenir, nous n'avons pas besoin de le prévoir. Il se dévoilera en temps voulu. Avec Clytemnestre, nous espérons la victoire. Elle est ce qui reste du pouvoir royal qui protège Argos. Nous reconnaissons ton pouvoir, Clytemnestre. Il le faut bien, en l'absence de ton époux. Pourquoi ces sacrifices? Pour une bonne nouvelle? Ou seulement dans l'espoir de cette bonne nouvelle? Nous voulons savoir. Mais nous respecterons aussi ton silence. Un vieux proverbe dit « L'aube est la parole de la nuit ». Notre espérance est comblée. Les Argiens occupent Troie. Je ne comprends pas. C'est que j'ai peur de croire à tes paroles.
Les Argiens occupent Troie. Je ne peux pas parler plus clairement. Je pleure de joie. Tes yeux disent la vérité de ton cœur. As-tu des preuves? Oui. Ou un dieu m'a trompé. C'était peut-être l'aile d'un rêve. Ce que je sais ne vient pas d'un rêve. Sans elle, les raconteurs filent vite. Tu me prends pour une petite fille? Depuis quand Troie est-elle prise? Depuis la nuit qu'a porté ce jour. Qui a pu te donner la nouvelle si vite? Héphaïstos, devenu brasier d'écorce de pin, la flamme d'or s'élève par-dessus la mer. D'un bond de joie, soleil dans la nuit, elle vole par-dessus les vagues. La flamme franchit le lac aux yeux de Gorgone. La flamme frappe la montagne des chèvres. Sans attendre, on en fait une immense langue de feu. Elle est déjà proche d'Argos. Et la voilà, sur le toit du palais des Atrides. Voici la preuve que tu voulais. Envoyée de Troie, par mon époux lui-même. Plus tard, nous bénirons les dieux. Mais répète ce que tu viens de dire. Je veux l'entendre encore. Jouir de chaque mot. À cette heure, les Argiens occupent Troie. Vainqueurs et vaincus ont deux voies et deux destins. Des femmes sur le cadavre d'un frère ou d'un mari, et des enfants sur le cadavre des perles, hurlent à la mort. Mais leur cri lui-même est soumis à la loi des vainqueurs. Plus tard, dans la nuit, le pire est à venir. Mais qui respecte les dieux des vaincus, qui respecte les sanctuaires des vaincus, où, un jour, ils connaîtront le même sort. Pas de pillage, pas de destruction gratuite. Ils ne sont pas encore de retour. Qui n'offensent pas les dieux, qui ne profanent pas les morts, doivent encore traverser la mer. Le malheur peut encore s'abattre sur eux. C'est une femme qui parle. Chaque médaille a son revers. Que le bien l'emporte. Et je jouirai pleinement de ce triomphe. Tu parles comme un homme, avec sagesse. Allons rendre grâce aux dieux, car cette joie est d'un poids égal à nos malheurs. Zeus tout-puissant, et toi, lui notre allié qui vient d'ajouter cette bataille au butin de tes étoiles. Sur la ville de Troie, tu as tissé ta toile. Ni les enfants, ni les hommes ne peuvent échapper au malheur qui les tient prisonniers. Ce qui a été, a été. Nous t'adorons, Zeus, dieu de l'hospitalité. C'est toi seul qui as fait tout cela. Patiemment, tu as tendu l'arc contre Paris. Et ta flèche ne s'est pas perdue dans les étoiles. Zeus a frappé. Tout vient de lui. Sa volonté est accomplie. Croire que les dieux pardonnent aux mortels de piétiner les choses sacrées est impiété. Voilà comment Paris, chez les Atrides, a violé les lois sacrées de l'hospitalité et s'est rendu coupable de rapt et d'adultère, obligeant son pays à préparer une guerre, à armer les vaisseaux et à fourbir les armes, apportant à Troie la mort comme dot. Hélène a franchi le seuil d'un bond pour oser ce que nul n'a osé. Et pour tous ceux qui ont un pils à la guerre, ce n'est que souffrance et angoisse dans les cœurs. Arès qui échange les hommes contre les cadavres, brandissant lance dans les combats. À travers le feu, il envoie aux familles de la poussière mouillée de larmes, de la cendre à la place des hommes, de la cendre entassée dans un vase. À voix basse, on pleure les guerriers disparus, tombés dans la gloire et le sang, pour une femme qui ne leur était rien. La rancune grandit en silence contre les fils d'Atrée, qui ont tout risqué pour leur vengeance. La terre des vaincus a dévoré les vainqueurs. Elle pèse lourd la colère du peuple, et la trop grande célébrité se péchère. J'ai peur. Une chose terrible se prépare dans l'ombre.
celui qui a massacré tout un peuple, ne peut pas fuir l'œil des dieux. Les noirs Érénies savent anéantir celui dont la gloire est faite d'injustice. Il tombe dans les ténèbres et dans les profondeurs. La gloire éblouissante est un sombre danger. Zeus frappe toujours au cœur du corps de la cité. La flamme de la bonne nouvelle court dans la ville. Vérité ou mensonge d'un dieu, comment savoir? Nous allons savoir si les signes de feu ont dit la vérité ou si c'est un songe qui a enflammé nos esprits. C'est un messager que je vois venir du rivage, couronné d'oliviers. Son visage est enseveli dans l'ombre. Ô Argos, terre de mes pères, 10 ans que j'attendais la lumière de ce jour, la seule espérance qui n'ait pas fait naufrage. C'est de finir dans cette terre. Je te salue, ma patrie. Je te salue, lumière du soleil. Je te salue, Zeus, protecteur de ma terre. Je te salue, Apollon. Je supplie l'assemblée des dieux de la cité, Hermès, patron des messagers, et tous les héros tombés au champ d'honneur, de faire un accueil triomphal aux survivants. Si vous aimez le roi, tournez votre regard vers lui. Il vient, lumière dans les ténèbres. Acclamez celui qui a labouré Troie, avec le glaive de justice que Zeus lui a donné. Il a renversé ses hôtels et ses temples. Il a anéanti son peuple. Troie est occupée par le premier des Athènes. Guerrier béni des dieux qui revient au monde. Sois le bienvenu, messager de l'armée achéenne. J'appartiens à la mort. L'exil a épuisé ton âme. Ce sont des larmes de joie. Comme nous, tu as aimé cette douleur. Je ne comprends pas. C'était la même douleur, ici et là-bas. C'est terre pleurait ses fils qu'il a pleuré. Et mon âme gémissait sans lumière. Pourquoi cette douleur? Je dois me taire. Le silence guérit. Tu craignais quelqu'un depuis l'absence du roi? Pour moi aussi, la mort sera délivrance. Tout est bien, ainsi oui. Mais ce bonheur ne va pas sans tristesse. Qu'est-ce que les dieux connaissent des souffrances humaines? Le voyage épuisant, la vie de marin entassé dans des bateaux étroits, chaque jour, apporter sa ration de souffrance. Et, une fois sur terre, pire encore, le bivouac sous les murs ennemis, le gel, la vermine dans les montons, l'hiver épouvantable, l'hiver qui extermine les oiseaux, la neige de l'Ida, l'été brûlant, la mer qui dort sous le midi sans souffle. Pourquoi pleurer encore? C'est fini, c'est passé. Comme les morts qui ne reviendront plus. À quoi bon les dénombrer? Pour torturer les vivants, il faut oublier. Avoir survécu est notre récompense. La douleur disparaît, reste le récit de notre victoire. Tandis que le soleil parcourt la terre et la mer, l'armée d'Argos a accroché ses armes et ses armures dans les temples ennemis. Trophées et offrandes de ses capitaines, les tyrans notre gloire entière. Rendons grâce aux combattants et rendons grâce à Zeus qui a voulu ce triomphe.
seule jeunesse qui soit est l'amour de la vérité. Mais c'est d'abord à Clitemnestre que ton discours s'adresse. Ce cri de joie, je l'ai poussé il y a longtemps déjà. Quand le signe de feu m'a annoncé la prise et la destruction de Troie. On me disait, une lueur lointaine te fait croire à la perte de Troie. Folie de femme. Comme une femme, j'ai allumé les autels. Comme une femme, j'ai lancé le cri rituel. Et dans les temples, la flamme parfumée dévore les offrandes. Je n'ai pas besoin de toi. J'apprendrai tout du roi lui-même. Je dois préparer le retour de mon époux dans sa maison. Il n'y a pas de plus beau jour. J'ouvre grande la porte à l'homme qui revient de guerre. Va, porte-lui mon message. Viens vite, ta cité t'attend. Dans ta maison, ta femme t'attend. Chienne de guerre et fidèle. Et ce qui t'appartient n'a pas été violé. De l'adultère, je ne connais ni la rumeur, ni le plaisir. Pas plus que l'art de tremper le bronze. Je n'ai pas à rougir de ce que je dis et de ce que je veux. Bon discours. Si on sait l'interpréter, tout est clair. Donne-nous des nouvelles de Ménélas, notre roi bien-aimé. Il est vivant. Il revient avec vous. À quoi bon vous mentir? Vous saurez tôt ou tard la vérité. Oui, dis la vérité. Une fausse joie est trop cruelle. J'aimerais pouvoir annoncer une vraie joie. Ménélas a disparu avec son navire. Une tempête? D'un mot, tu as résumé un désastre. Et que disent les marins? A-t-il des chances d'être en vie? Seul le soleil a la réponse. Raconte-nous cette tempête. De quoi est venue la colère des dieux? Comment s'est-elle apaisée? Gâcher ce jour de fête est un sacrilège. Chaque dieu doit être honoré à son heure. Quand le visage sombre, un messager de mauvais augure, annonce à la cité la destruction de son armée, quand il ouvre, la commune blessure et la douleur commune, quand les morts sont nombres et les familles innombrables sont frappées d'un même coup, alors oui, ce messager peut chanter le chant des Irénies. Mais moi, je viens annoncer la joie et le triomphe. Tout ira bien. Ménélas reviendra. C'est un rayon du soleil dans votre eau vivant. Zeus n'a pas voulu exterminer sa lignée. Il rentrera dans sa patrie. Il faut garder l'espoir. Vous savez tout. Voilà la vérité. Comment te saluer? Comment t'honorer? Comment trouver les mots justes sans en faire trop, ni trop peu? Autrefois, quand tu as déclaré la guerre à Cophedélène, j'avais une mauvaise image de toi. C'est vrai, je t'ai pris pour un fou. On ne sacrifie pas les vies pour amener une putain. Aujourd'hui, du fond du cœur, en ami vrai, puisque tu as triomphé, je t'offre mon dévouement. Plus tard, tu pourras me demander qui ici t'a été fidèle et qui t'a trahi.
D'abord, je salue Argos et les dieux de ma patrie. C'est à eux que je dois mon retour et la chute de Troie. Sans procès, ils ont rendu leur verdict. La mort pour Troie et ses hommes. L'urne sanglante était pleine. Celle de la Clémence était vide. De Troie, il ne reste plus que de la fumée. La douleur seule est vivante sous les cendres, dans une odeur de mort et de trésors brûlés. Il faut rendre grâce aux dieux. Ils nous ont permis de venger l'offense au-delà de toute mesure. À cause d'une femme, une ville a été anéantie par le monstre argien, né du ventre d'un cheval de bois. Une armée, au bouclier scintillant, s'est levée d'un bond par-dessus les remparts. Au moment où se couchaient les Pléiades, le lion impitoyable est venu boire le sang des rois. Voilà pourquoi je veux rendre grâce aux dieux. Mais tu as dit la vérité. Peu d'hommes applaudissent le succès d'un ami sans envie. Quand ce poison est dans un cœur, il fait souffrir doublement. De ses propres échecs et du triomphe des autres. Voilà pourquoi. Voilà ceux que je croyais être mes amis. Seul Ulysse, parti d'abord contre son gré, a partagé mon joug. Qu'il soit vivant ou mort, je veux lui rendre hommage. Pour ce qui est de la cité, nous ouvrirons des débats publics. Mais s'il faut couper des membres gangrénés, nous le ferons. Je veux sacrifier aux dieux familiers de ma maison. Ils m'ont vu partir. Ils me voient revenir. Que la victoire soit toujours à nos côtés. Vénérable citoyen d'Argos, devant vous je veux dire mon amour sans rougir. L'attente m'a enlevé toute pudeur. Ceci n'est pas un discours officiel, c'est ma vie, ma douleur séparée de cet homme. Pour une femme, être sans homme est déjà une épreuve, mais c'est pire encore avec les mauvais augures. Si cet homme avait autant de blessures que la rumeur lui en a faites, son corps serait troué comme un filet de pêche. Et s'il était mort autant de fois qu'on est venu me le dire, il lui faudrait bien plus que 3 tombes. À cause de ces oui-dire, il a fallu quelquefois m'enlever par force la corde que j'avais mise à mon cou pour me pendre. Et c'est aussi pour cela que le fruit de notre alliance, au reste, ton fils, est absent. Il est sous la garde de Strophios, notre vieil ami, qui m'a convaincu du danger. Toi, mort, une émeute pouvait renverser l'assemblée et l'anarchie gagner la cité. Les hommes ont besoin de piétiner ceux qui tombent, et leur perfidie ne cherche pas d'excuses. La source de mes pleurs s'est tarie. Mes yeux sont usés par ces veilles interminables, et l'attente de ce signe de feu qui ne venait pas. Mais je veux oublier la souffrance et le deuil. Je veux saluer l'âme qui vient. Gardien du troupeau, ancre du navire, lumière dans la tempête, eau pure pour le voyageur assoiffé, colonne qui soutient la maison, fils unique du Père, terre ferme pour le marin. Il a renversé la fatalité. Il est digne de ces noms. Qu'on ne nous jalouse pas. Nous avons payé cher ce bonheur. Maintenant viens, mon amour, et que ce pied qui a pétiné Troie ne touche pas le sol. Vite, déroulez le tapis de pourpre, qu'il marche guidé par la justice vers sa dernière demeure. Un désir qui ne dort jamais va s'occuper du reste.
avec l'aide des dieux et selon l'exigence du destin. Fille de Léda, gardienne de ma maison, mon absence comme ta parole ont été trop longues. Quand il vient de sa propre famille, l'éloge est obscène. Ce cérémonial ne peut que m'endormir. Nous ne sommes pas chez les barbares. Inutile de te prosterner, de pousser des cris. Inutile aussi de dérouler ce tapis rouge. Je ne veux pas créer de jalousie. Ce sont les dieux qui ont droit à cela. J'ai comme peur ce tissu éblouissant. Je ne suis pas un dieu. Je suis un homme. Je sens que je n'ai pas droit à cela. Je veux achever ma vie dans la douceur et la prospérité. Dis-moi la vérité. Et je dis toujours la vérité. C'est à cause d'une promesse faite aux dieux? Aucun devin ne m'en a donné le conseil. À ta place, qu'aurait fait Priam et Je Victor? pense qu'il aurait marché sur ce tapis rouge. Qu'est-ce qui te fait peur? Le jugement des Le mortels? jugement de mon peuple. Il est puissant. Celui qui n'est pas envié n'est pas digne de l'être. Une femme ne doit pas chercher le combat. C'est beau qu'un vainqueur se laisse vaincre. Et pourquoi veux-tu cette victoire? Triomphe en te laissant vaincre par ma parole. Bien. Puisque tu le veux. Qu'on m'enlève ces chaussures, esclaves de mes pieds. Quand mon pied nu touchera ce tapis rouge, qu'on ne me jalouse pas. À contre-cœur, je piétine ce trésor. Avec la crainte que cela fasse le malheur de ma maison. Tu vois cette étrangère? Accueille-la bien. Celui qui abuse de son pouvoir est rejeté par les dieux. Il est dur d'être esclave. Elle est un des plus beaux trésors de mon butin. Alors, puisque je suis vaincu par ta parole, je rentre chez moi, en posant un pied sur ce chemin rouge. Qu'est-ce qu'une toile rouge? J'en aurais donné une centaine pour voir revenir à la vie une âme bien aimée. Tant qu'il y a des racines, l'arbre reverdit, et son ombre protège la maison du soleil brûlant. Ton retour, c'est le retour de l'été dans l'hiver, et dans les jours chauds où le raisin fermente. La fraîcheur dans la maison, c'est ton retour. Zeus! Zeus! Par qui tout s'achève. Achève mon désir, et que ta volonté soit faite. Zeus interdit de ressusciter les morts. Mais c'est sans doute pour notre bien. Les dieux ont voulu que nos vies soient brèves. Voilà pourquoi je pleure dans l'ombre. Et cette douleur est sans remède. Viens. Tu m'entends? Cassandre.
Zeus a voulu que tu fasses partie du sacrifice que nous célébrons. Pas d'orgueil. Viens. Tes nouveaux maîtres ne sont pas des parvenus. Les nouveaux riches sont durs avec leurs esclaves. Mais nous te traiterons comme tu le mérites. Elle a parlé clairement. Tu ne comprends pas ou je ne veux pas comprendre? Elle ne parle peut-être que sa langue, aussi étrangère pour nous que celle de l'hirondelle. Suis-la! Obéis! Tu n'as rien de mieux à faire. Je n'ai pas de temps à perdre devant cette porte. Le sacrifice sur l'autel est prêt dans la maison. Et les victimes attendent le couteau du sacrifice. Décide-toi, vite. Si tu ne parles pas notre langue, exprime-toi par geste. Il lui faut un interprète. On dirait une bête prise au piège. Elle est folle. Sa raison a été détruite avec sa ville. Une écume sanglante va couler de sa gueule quand elle tirera sur le mort. Je ne m'abaisserai pas à un mot de plus. Ne crains pas notre colère. Nous avons pitié de toi. Accepte ton destin. Elle gémit et appelle Apollon. Apollon, tu déroutes! Tu me perds pour la deuxième fois! C'est son propre destin qu'elle prophétise, malgré l'esclavage. Le Dieu parle encore à travers elle. Apollon, tu déroutes! Où suis-je? Chez les Atrides. Si tu ne le sais pas, je te le dis. Tu verras que ce n'est pas un mensonge. Maison haïe des dieux, coupable de tant d'horreurs, famille massacrée, égorgée, décapitée, un abattoir qui baigne dans le sang. Comme une chienne, elle flaire le sang étrangère. Je vois des spectres d'enfants qui pleurent en attendant le massacre. Leurs membres rôtis sont dévorés par leur propre père. Tes oracles sont célèbres, mais cette terre est lassée des prophètes. Oh malheur! Qu'est-ce que je vois? Quoi? Le malheur encore et encore, le mal incurable sans secours. Ça, je ne le comprends pas, mais le reste, Thiès dévorant ses enfants, on le sait. Tu fais ça? Traîtresse! L'homme avec qui tu couches, tu le laves dans son bain et puis... Je ne peux pas le dire. L'heure est proche. Le bras se lève 2 fois pour frapper. Encore une vie. Je ne comprends pas. J'ai peur. Horreur! Horreur! Il est pris dans sa toile meurtrière! Le piège! C'est celle qu'il a dans son lit! Et les Irénies qu'elle rallie à son cri! Rituel pour ce sacrifice effroyable! Tu appelles les Érénies. Pourquoi? Je blêmis de froid. Je suis pâle comme un mort. La vache a piégé le taureau aux cornes noires. Elle frappe. Il tombe. L'eau du bain devient rouge. Je ne comprends pas cet oracle. Mais j'ai peur. Les oracles sont toujours des oracles de malheur. L'art des prophètes est fait de terreur. Oh, je suis maudite. À moi maintenant de souffrir et de chanter ma souffrance. Mon destin s'achève. Tu m'as conduite à mon exécution. Qu'est-ce qui te fait croire à ces oracles? Qu'est-ce qui te fait chanter ces lamentations si noires? Qu'est-ce qui parle en toi ces mots terribles? Le mariage de Paris nous a perdus. Enfance
versé sur les rives du Scamandre qui a breuvé ma patrie. C'est sur les rives de l'Achéron que je chanterai désormais. Un enfant comprendrait ces paroles. La cruauté de ton destin saigne mon âme et brise mon cœur. Aux douleurs de ma ville natale, tu n'es plus rien. Les troupeaux sacrifiés par mon père n'ont servi à rien. Troie a subi son destin. Je meurs, l'âme en feu. Encore une énigme, c'est un dieu qui parle en toi. Comment cela va-t-il finir? Je vais parler clairement. J'ai flairé la vérité sur les crimes d'autrefois, non? J'entends, entre ces murs, des voix qui ne se taisent jamais. Un cœur lugubre à l'unisson. Une joyeuse armée d'Irini boit du sang pour se donner du courage. Assises entre ces murs qu'elles ne quitteront pas. Elles chantent le crime originel, elles maudissent Thieste d'avoir profané le lit de mon père. J'ai dit vrai. Avoue que tu connais les crimes de ce palais avant de me traiter de folle. À quoi bon? Cela ne t'apaisera pas. Élevé loin d'ici, et sans parler notre langue, tu dis tout cela comme si tu l'avais vu de tes yeux. C'est Apollon qui m'a donné ce don. Dieu te désirait? Je n'ai plus honte de le dire. La douleur nous enlève toute pudeur. Il était fou, prêt à tout pour m'avoir. Et t'as eu? J'ai promis, et je l'ai trahi. Tu avais déjà ce don de prédire? Oui, ma patrie écoutait mes oracles. Dieu ne s'est pas vengé. Il a fait que plus personne ne croit en ce que je prédis. Hélas, nous croyons à tes prophéties. Oh, douleur! Le travail horrible reprend en moi. La transe prophétique chante à nouveau, je vois. Des spectres d'enfants assis sur les marches du palais. Les parents qui les ont tués. De la chair sanglante dans les mains. Un père qui mange les entrailles et les viscères de ses fils. Le châtiment est proche. Un lion impuissant prépare sa vengeance vautrée dans le lit de mon maître. Le vainqueur de Troie ne sait pas que la chienne qui l'a accueilli avec des aboiements prépare sa vengeance en secret. Ah! Elle n'a pas de honte, la tueuse d'hommes. C'est un serpent à deux têtes, un monstre des enfers, cette mère revenue des enfers, qui veut la guerre contre les siens. Elle a si bien joué la joie du retour. Croyez-moi, peu importe. Ce qui doit être sera. Et vous direz en pleurant, elle disait la vérité. Quand tu as dit le festin de Thieste, les enfants dévorés, j'ai frissonné, terrifié. Ce n'étaient pas des mots, mais la vérité même. Mais ensuite, j'ai perdu le fil de ton récit. Je dis que tu verras la mort d'Agamemnon. Silence, Manuel! Tais-toi! Le mal que je prédis est incurable. Oui! Mais nous avons les dieux! Pendant que tu pries, un meurtre se prépare. Qui est le meurtrier? Qui est cet homme? Tu déchiffres mal ma parole. Comment pourrais-tu faire? Pourtant, j'ai parlé dans ta langue. Par énigme, comme l'oracle de Delphes. Le feu? Le feu? Le feu sur moi? Oh, Apollon, tueur de loups! Épargne-moi! Soyez maudits, objets sacrés qui m'ont perdu. Allez décorer un autre cadavre. Tu vois, Apollon vient lui-même reprendre le manteau de prophète qu'il m'avait mis sur les épaules. Folle, mendiante, misérable, vagabonde, affamée,
faiseur d'oracle mène son oracle à la mort. Ce n'est pas un autel qui m'attend, mais un billot que je vais éclabousser de mon sang. Les dieux me vengeront. Quelqu'un vient, il me vengera. Un fils né pour venger son père et tuer sa mère, guidé que par le cri d'agonie des siens. Pourquoi pleurer? Je vois mourir ceux qui ont détruit ma ville. Je marche calmement vers la mort. Les dieux m'ont fait une promesse. Je salue les portes de la mort. J'espère mourir sans trop de souffrance. Nous avons beaucoup appris de toi, malheureuse. Si tu prédis ta mort, pourquoi marcher vers le sacrifice comme une génisse conduite par la main d'un dieu? Tout est perdu. Pourquoi sauver une heure? Dernière heure est la plus belle. Trop tard. Tout est fini. Pourquoi fuir? Ton âme est courageuse. Le bonheur n'a pas besoin d'une âme courageuse. Mourir courageusement est un grand bonheur. Je salue mon père et ses fils. Tu te retournes? Pourquoi? L'odeur du sang, C'est le parfum des offrandes. l'odeur de la mort. L'encens. J'irai pleurer mon sort chez les ombres et celui d'Agamemnon. Il faut mourir. Devant la mort, tout n'est que bavardage. Souvenez-vous de ma mort quand paiera le prix du sang. Une femme pour une femme. Un homme pour un homme. C'est tout ce que je vous demande. Souvenez-vous. Nous avons pitié de toi. Un mot encore pour chanter mon oraison. Soleil! Je t'adresse cette prière. Quand le bras du vengeur frappera, qu'il frappe aussi en mémoire de moi, gibier innocent et vulnérable. Ah, humanité. Un morceau de craie a tracé ton bonheur. Un coup d'éponge, et puis plus rien. Ce qui me fait souffrir, ce n'est pas mon sort, mais l'oubli. L'homme n'est jamais trop heureux. Comment dire au bonheur, loin de moi? Béni des dieux, cet homme a conquis Troie et a pu revenir sain et sauf dans sa patrie. Pour laver la faute de ses pères, il faut sa mort après tant de morts. C'est encore sa mort qu'il faudra pour venger sa mort. Quel homme est à l'abri de ça? Ah! On me tue! Qui a crié? Encore! Encore! C'est le roi! Ils l'ont tué! Que faut-il faire? Il faut appeler au secours! À l'aide! Allons-y, il faut les prendre l'arme à la main. C'est vrai, vite, allons-y! Ce n'est pas un simple meurtre, c'est un coup d'État. Il ne faut pas hésiter. Il hésite pas quand il tue. Je ne sais pas. Je ne sais pas. Ne commettons pas d'erreur. Réfléchissons. Il a raison. Les mots ne ressuscitent pas les morts. Je ne serai pas à la botte des meurtriers. Moi non plus. Et j'aime mieux mourir. Nous ne savons rien encore. Ce n'était qu'un cri. Qui sait si le roi est mort? On ne peut pas agir en aveugle. Il faut en savoir plus. C'est vrai. Il faut savoir si le roi est vivant ou mort.
installé mes pièges pour qu'il n'en réchappe pas. J'ai tellement attendu ce jour. Voilà, vengeance est faite. Et je suis là, où j'ai frappé. J'ai fait ce qu'il fallait pour le capturer et l'exécuter. J'ai pris dans ma toile pour filer mon luxueux manteau noir. Frappé deux fois, et troisième encore à terre. Il tombe par la blessure de sa bouche. Il vomit son âme dans une rosée de sang noir qui me couvre, me rafraîchit. Et si c'est la pluie de Zeus qu'il faut doubler quand il germe. Voilà, vénérable citoyen d'Argos, que ça vous plaise ou non. Moi, c'est mon heure de gloire. Versant sur ce cadavre une libation qu'il faut. Il a lui-même rempli la coupe avec ses crimes. Et il a bu d'un seul trait. Così vente che volemo na volemo ta J'admire tes paroles et ta langue abjecte. Tu es fier de ton crime. Provoque-moi. Prends-moi pour une folle. Je te le dis le cœur serein. Que tu m'applaudisses ou non, ça m'est égal. Voici Agamemnon, mon époux. Cette main en a fait un cadavre. Une drogue tirée des profondeurs des entrailles de la terre ou des abysses obscurs pour t'enivrer de ces atrocités t'a rendu sourde aux cris du peuple. Sois banni de cette ville qui te vomit. Aujourd'hui, tu me condamnes, tu me bannis. Je suis la haine et le dégoût du peuple. Mais autrefois, à Ulysse, vous êtes restés de marbre. Quand cet homme a choisi parmi les brebis de sacrifier Iphigénie, notre fille chérie, pour que les vents de Thrace lui soient favorables. C'est lui qu'il fallait exiler, lui et ses crimes. Viens à mort, sans attendre, sans agonie. Emporte-nous dans le sommeil infini, puisque l'homme qui veillait sur nous par une femme a connu la souffrance et la mort. Désespéré, tu appelles la mort? Démon qui hante cette maison, qui a perdu Ménélas et Agamemnon, les deux descendants de Tantale. Tu t'es servi de deux femmes maudites pour déchirer nos cœurs. Comme un corbeau sur un cadavre, tu hurles ton triomphe. C'est vrai, oui. Pour la troisième fois, le démon s'est engraissé en buvant le sang des Atrides. C'est lui qui nous donne ce goût du sang. La plaie ne cicatrise pas. Un nouvel abcès vient toujours. Contre cette maison, sa colère est inépuisable. Et le destin réclame toujours de nouvelles atrocités. Tout cela, c'est Zeus qui l'a voulu. Rien n'est que Zeus n'ait voulu. Oh mon roi, je n'ai pas assez de larmes pour te pleurer. Je n'ai pas les mots pour dire mon amour. Voilà ton corps dans cette toile d'araignée. Oh mort épouvantable! C'est la ruse qui t'a couché là! Et l'épée de l'épouse qui a voulu cette mort abjecte!
Ce n'est pas l'épouse qui l'a tué. Ce n'est pas moi qui l'ai tué. C'est l'esprit divin de la haine d'Atrée qui l'a sacrifié pour venger ses enfants. Non, tu n'es pas innocente. Qui prendrait ta défense? L'esprit de la vengeance d'Atrée est ton complice. Noir, le cruel Arès saigne la famille des Atrides pour rendre justice aux enfants dévorés. Sur ce sol, leur sang coagulé crie vengeance. Oh mon roi, je n'ai pas assez de larmes pour te pleurer. Je n'ai pas les mots pour dire mon amour. Voilà ton corps dans cette toile d'araignée. Oh, mort épouvantable. C'est l'épée d'une épouse qui a volé cette mort abjecte. Abjecte? Sa mort? Non. La mort abjecte, c'est lui qui l'a imposée ici. Le sort qu'il a subi valait celui qui l'a fait subir. À Iphigénie, ma fille chérie, qui ne s'en vante pas dans les profondeurs de l'enfer. La mort par l'épée était le prix qu'il a payé pour ses crimes. Je suis perdu. Que faire? Je n'ai plus de force. Où aller? Quoi penser? Ce palais est inondé de sang. C'est un déluge de sang. Pour un autre sacrifice, sur un autre autel, le destin affûte l'épée de la justice. Oh, terre, terre, tu aurais dû me prendre dans ton sein avant que je ne voie ce corps effondré dans cette baignoire d'argent. Qui le mettra en terre? Qui le pleurera? Cela m'appartient. Tu oseras, toi, après l'avoir tué, tu oseras chanter à ses funérailles. Tu oseras déshonorer ses derniers honneurs pour honorer ton crime. Et tu chanteras l'éloge de cet homme qui s'est fait l'égal des dieux, avec des larmes pures et un cœur serein. Je l'ai frappé, je l'ai tué, je l'enterrerai. Mais personne ne chantera ses funérailles. Tendrement, sa fille l'attend sur les rives déchirées de l'Aquéran. Elle lui tend les bras et elle l'embrasse. Le sortilège rappelle le sortilège et l'outrage et l'outrage. Comment juger? Le meurtrier est mis à mort. Tant que Zeus régnera, chacun paiera pour ses actes. Voilà la loi divine. Comment éradiquer le germe du malheur qui envenime la race et les Atrides? C'est vrai, oui. Je veux conclure un pacte avec le démon dont la race des Atrides est possédée. S'il a son compte en atrocité, qu'il aille hanter d'autres familles et inspirer d'autres parricides. Je renoncerai à tout pour purger cette maison de sa folie meurtrière. Je me souviens. Je me souviens. Je me souviens. Je me souviens. Je me souviens être là. Je me souviens avoir fait le voyage avec mes enfants. Être arrivé ici avec Iphigénie, Électre. Tes yeux brillent, mon amour. Et l'histoire se répète. Non, c'est le reflet de ton propre éclat. Non. Alors c'est l'éclat de notre fille.
rappeler à toi? Quelque chose t'attriste? Oublie le roi. Maintenant, tu es le père. Ne t'attends pas. Je suis là. Plus pour longtemps. Il se passe quelque chose. Quelque chose d'étrange. Non, étrange n'est pas le mot. C'est terrible. Qu'est-ce? Agamemnon? Rien. Je te connais. Comme cela doit être dur d'entraîner les siens vers la mort. La guerre est si stupide, papa. Si stupide. Il n'y a pas d'autre moyen. Tu crois me connaître? Quand partez-vous pour Troie? Aujourd'hui même. Mais il n'y a pas de vent. Il se lèvera peut-être. Pleure. N'aie pas honte. Pleure fort. C'est normal de pleurer. Nous pleurerons tous. C'est comme cela. Ta fille va mourir aujourd'hui, Agamemnon. N'importe lequel d'entre nous peut y être opposé. Mais cela ne veut pas dire que cela ne va pas avoir lieu. Cela va avoir lieu. C'est inévitable. Qu'est-ce qui est inévitable? Mais tu trouves cela juste? Oui, je te demande. Est-ce que tu trouves ça juste de tuer ta fille? Elle est là. Regarde-la. Je le fais pour tous les Grecs. Tu dis qu'un roi se doit de faire ce qui est l'exemple. Alors il fait ce qui est juste. La cause de cette guerre était juste. Quelle est la raison de cette guerre? Qui sert-elle? Ménélas, qui a laissé enlever ma sœur Hélène, ou qui l'a laissé s'enfuir, on ne le saura jamais. Pourquoi ne pas demander à Ménélas de sacrifier l'une de ses filles pour l'exemple? Pourquoi ne pas demander aux Grecs, s'ils la veulent cette guerre, s'ils seraient prêts, eux, à sacrifier leurs filles pour le vin? Parce que Ménélas n'est pas roi, les Grecs non plus. Tu tueras donc ta fille parce que tu es roi? Je ne vois pas que moi aussi je souffre. Mais ce n'est pas possible. Non. Tes plus grands défauts ne sont pas l'orgueil. Non, tu ne sacrifies pas ta fille par ambition. Et c'est encore pire. Tu penses que c'est pour la gloire? Je pourrais peut-être comprendre, mais non. Tu penses que cela est juste. Oui, je réalise. Je réalise quoi, en fait? Tu réalises que moi aussi, je souffre. Je le fais pour l'honneur des Grecs, pour tous les Grecs. Tu ne vois pas que ça me blesse? Que moi aussi je suis brisé de l'intérieur? Alors écoute ma question. C'est une question simple. Et si tu renonces? Au sacrifice? Au sacrifice et au reste. À la guerre? Nous pourrions encore pouvoir être heureux. Si je renonce, ce serait abandonner les Grecs. Oui. Comment tu peux me demander cela? Tu t'apprêtes à franchir une limite. De mémoire, aucun roi ne l'a fait. Et tu oublies que tu ne la franchiras pas seul. Nous la franchirons également, nous tous. Je le fais pour vous tous, mais pour nous aussi. Non, tu nous l'infliges. Si Iphigénie meurt, toutes nos chances d'être heureux meurent avec elle. Je veux sauver ma fille. Te sauver, non sauver. Nous allons devoir nous en remettre. Nous n'avons pas le choix. Crois-tu que, après avoir tué ta fille, je vais rentrer et m'en remettre? Si tu reviens, tu regretteras de ne pas avoir trouvé la mort dans cette guerre. Tu crois que je vais t'accueillir à bras ouverts? Si tu rentres, tu es mort. Personne n'oubliera. Si tu tues Iphigénie, ces nains auront ta perte. Je ne saurais pas le
premier roi assassiné par sa reine. Tu serais celui qui mériterait le plus de l'être. C'est trop tard. Je ne peux rien faire d'autre. Je vous salue, et je parle au nom de tous les Grecs quand je dis que nous partageons votre douleur. Les poètes de demain chanteront le sacrifice d'Iphigénie. Père, je suis restée silencieuse. Mais c'est moi qui vais mourir. Je n'ai rien pour combattre ce qui m'arrive que mes larmes. Je me souviens ce que tu me disais en m'asseyant sur tes genoux. Un jour tu seras heureuse. Un jour tu verras le monde. Tu vivras des aventures. Si je meurs aujourd'hui, tout cela n'aura été que mensonge. Et je mourrai en sachant que mon père est un menteur. C'est trop tôt. Père, je ne veux pas mourir. Ma fille, toutes ces choses que je t'ai dites, tu as raison. Ce n'étaient que des mensonges. Il est temps, et nous sommes en colère. Ma fille! Ma fille! Je dois mourir. Parce que oui. Vous devez m'oublier. Non! Sirène! Je vais mourir. Vous allez mourir. Rien n'échappe à leur regard. Couché dans la toile des Érinis, il paie pour le crime de son père. Voilà ma joie! Oui, son père a banni mon père. Atrée a banni son frère, Thyeste, mon propre père, qui lui disputait le trône de ce pays. Donc le malheureux Thyeste revient en suppliant, on l'épargne et lui accorde l'asile. Son sang n'est pas répandu sur le sol de ses pères. Atrée l'accueille chaleureusement, en apparence, et lui promet festin de retrouvailles. Il cuisine alors pour mon père un repas fait de la chair de ses propres enfants. Il broie les pieds, les mains, chaque phalange, et il assoit mon père en bout de table. Thyeste, sans savoir, mange ce repas qui sera la malédiction des Atrides. Puis il comprend, s'effondre, pleure et vomit la viande saignée. Il renverse la table et lance cette malédiction. Que meurent tous les descendants d'Atrée! Voilà pourquoi il est couché ici. J'avais le droit d'accomplir ce meurtre. Moi, le plus jeune des 13 enfants de Thyeste, j'ai survécu. Nourrisson, j'ai été banni avec mon père, et c'est Tiquet, l'injustice, qui m'a ramené ici, à l'âge adulte. J'ai tramé sa mort, j'ai tressé le piège. Moi,
pris dans la toile de la justice, je peux mourir en paix. Je méprise celui qui se fait gloire d'un crime. Tu dis que c'est toi seul qui as voulu cette mort, consciemment et délibérément. Baisse le ton, rameur en fond de cale. C'est moi, le capitaine, qui donne les ordres. Je vais t'apprendre la sagesse. Tu vas voir comme c'est dur d'apprendre à ton âge. Mais les chaînes et la faim sont de très bons maîtres d'école. Surtout pour vous, les vieux. Ouvre les yeux. Si tu veux te révolter, on saura te mettre au pas. Femelle, tu restes à la maison quand les hommes sont à la guerre. Tu te vautres dans le lit d'un héros en rêvant de sa mort. Des mots, d'où naîtront des larmes. Tu es le contraire d'Orphée. Il emprisonnait la volonté et soumettait la nature. Et par ton chant, c'est toi qui seras emprisonné et soumis. Et tu crois que tu régneras sur Argos? Tu n'as même pas osé tuer le roi de tes propres mains. C'était une ruse de femme. Un vieil ennemi comme moi était trop suspect. Je régnerai avec l'argent de cet homme et pas de pitié pour ceux qui désobéissent. Je les dompterai comme des poulains, avec la nuit des cachots et la cruauté de la famille. Tu as été trop lâche pour frapper toi-même. Pourquoi? Tu as laissé faire une femme à ta place, elle qui est la honte des dieux et de cette terre. Pourquoi? Mais Oreste est vivant. Il reviendra, guidé par le destin, pour vous abattre, toi et elle. Pour tes mots et tes actes, tu mérites une leçon. Garde! Allez! Sortez vos armes! Je n'ai pas peur de mourir! Non! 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 Arrête, mon amour! Non! Nous avons déjà trop fauché. Assez de malheur. Assez de douleur. Rentrez chez vous, toi et eux, sans rien que vous puissiez faire que vous regrettez. Nous sommes couverts de sang. Nous avons fait ce qu'il fallait. Résignons-nous à ce sort, la fin de nos souffrances. Les griffes du démon nous ont assez saigné. C'est une femme qui parle. Qu'on l'écoute. Je ne peux pas les laisser m'insulter comme ça. Ils défient le sort avec leurs injures. Vous insultez le pouvoir, pauvre fou! Nous ne ramperons pas devant les salauds. Tu vas payer, j'ai tout mon temps. Pas si Dieu nous rend au reste. Oui, rêve, l'exil est fait pour ça. Profite de ton pouvoir, empiffre-toi! Ta folie va te coûter très cher. Vas-y! Fais le cocktail dans ta poule! Laisse-les gueuler. Ils ne peuvent rien. Toi et moi, nous avons de quoi rétablir l'ordre.
pas un seul de mes cheveux. Laissez-moi là où je suis tombée. Qu'aucun grec ne me touche. Ma peau et ma sueur pour rester sur les mains de ceux qui le feraient. Ma mort m'appartient. Ne me lavez pas. Ne me touchez pas. Prenez vos navires et partez. Portés par le vent. Ma mort m'appartient. Ne racontez plus mon histoire. Adieu. Panos